Дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы национ чиныгдоны. Уый сӕрмагонд проект «Этноалания-йы» фӕлгӕты ӕххӕст ӕй кӕнынц президенты гранты фӕрӕзтӕй. Проекты сӕйраг хӕс – национ ӕрмдӕсныйад раздахын. Проекты архайджытӕ ахуыр кӕнынц цыллӕ кӕрмӕрзӕнтӕ быйын, стӕй нымӕтимӕ архайыныл. Ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр сӕ сифтонг кодтой лӕвар. Ахуыртӕм ӕрӕмбырд сты алы кары адӕм. Сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй фӕлварынц национ ӕрдӕсныйады. Бирӕтӕн сты фыццаг ахуыртӕ. Ацы хатт арӕзтой алыхуызон хъазӕнтӕ къуымбилӕй. Кӕд ма бабутӕ лвисгӕ кӕнынц, уӕд хорз, фӕлӕ мӕнӕ ацы куыст къуымбил цӕгъдын никуал ӕрхастон мӕ цӕст. Кӕддӕр мӕхи хӕдзармӕ цы рӕййӕфтон, уый федтон, фӕлӕ уый фӕстӕ нал. Мӕ иту дӕр нӕм и, кӕмдӕр мын рагон иту, хъӕдын иту, цыллӕ хуызбийӕн дӕр нӕм и, фӕлӕ сыл лӕг никуы цы скуыста ӕмӕ хой ӕнкъарддӕр вӕййы, ничиуал сӕ кусы, зӕгъгӕ, уый. Стӕй цӕуын хъуамӕ кӕстӕртӕ дӕр уадзынмӕ зоной мӕнӕй исты. Ӕз куыд базыдтон мӕ хистӕртӕй, уыдон дӕр хъуамӕ мӕнӕй исты базоной. Проекты архайджытӕ ахуырты цы видеоӕрмӕджытӕ систой, уыдоны ӕххуысӕй йӕ архайджытӕ мӕйы дӕргъы сӕхӕдӕг дарддӕр хибарӕй ахуыр кӕндзысты. Уыцы ӕрмӕджытӕ равӕрдзысты проекты сайты дӕр. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй национ ӕрмдӕсныйадыл сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ разынд бирӕ. Кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕй сӕм дыууӕ хатты фылдӕр адӕм ӕрбамбырд. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты ӕвдайӕ фылдӕр. Иннӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ уыдзысты мӕй фӕстӕ. Архайджытӕ бацӕттӕ кӕндзысты хӕдзармӕ сын цы хӕслӕвӕрдтӕ радтам, уыцы куыстытӕм. Уый фӕстӕ сын дарддӕр ахуыртӕ сараздзыстӕм. Амонӕм сын къуымбил куыд равзӕры, уый дӕр. Нӕ проекты сӕйраг нысан у ӕнӕуӕлдай хӕрдзтӕй адӕмы сахуыр кӕнын алыхуызон ӕрмдӕсныйӕдтыл. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сӕ ифтонг кӕнӕм нӕхӕдӕг.